Kardom aphrangsi North East Today News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir paniklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arju pon-ik tha. Niphai thomkep Phre achiklo 2025, Diphu Government Boys Higher Secondary School playground along Mega Health Camp pu athepi enponsi Assam CM Himanta Biswa Sarma ahin pen non malom keso aphai nangbat-o tanglo pu matha ponsi lapen keduk det atum ke se kachelang mo ave pen ajok penang an atum ke kasiksak do, lasi Assam CM mesen avarsai dengponlo. Pini Mega Health Camp along alohi aman pen kachetong lake KAAC Medical and Health EM Surjya Rongphar, alangli ahin pen Mega Health Camp kepado adim along ingpu ponsi doctors atum lapen Joint Director along klem abangphu bangphi atum lapen Diphu Medical College and Hospital along kedo a-doctors, nurse lapen keklem abangphu bangphi atum cherapdunsi pini Government Boys Higher Secondary School playground along 18 years pen akekom atum aphan ajat keso sita akejoi pen se kelang asai dengponlo. Medical and Health EM Surjya Rongphar ahin pen pherangke athengno kaningje alam le arjupon sinang. Diphu pen Dominic Teron, report North East Today News. LAC angkang along isi Mega Health Camp, Social Safety pu Assam Chief Minister pen nangkeman pon lo, so scheme pen pon dak kepachilo. Lasi dak pu pre-survey pen patient atum bang 20 suse, labangso patient atum dak chetongji pusi dak research kangtung vanglo, dolo lasi kedam pen kevang kedam kevang aphan bus registration কাউণ্টাৰৰ লগত জড়িত আমাৰ মেডিকেল ষ্টাফসকলক আমাৰ কাউণ্টাৰ ডিটেইলছসমূহ দিয়া হৈছে। চ' পেচেণ্টসমূহ আহিলে আপোনালোকে তেখেতসকলৰ কনচাৰ্ণ ডিপাৰ্টমেণ্টলৈ পঠাওঁতে আপোনাৰ কাউণ্টাৰ নাম্বাৰসমূহ কৈ দিব আৰু লগতে কাউণ্টাৰ নাম্বাৰসমূহ আপোনালোকে শ্লিপত মেনশ্যন কৰি দিব, পেচেণ্টৰ সুবিধাৰ্থে। Security ma keso la ningkan phre nerkep pen aber atum ha-an abang ke labangso keso kelang dak kejo pen lang longpo. Jodi ke mang ta heman un-e lahai keso chelang longji ba chelang thekji pu laso matha un-e pin atum aphan tame non abang ke laso health camp pen alangtum aphan dak identify ponpo, screening ponpo, alangtum aphan ha Delhi, Mumbai ba konat ma laso keso kelang unji adim an abang sorkar pen keso abang aphan pen ala ala alang along kedun inut aphan abang ke sorkar pen sakri oi pensi laso kechelang avarsai piponpo lalo. Lasi itum Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan itum choro ping nangji, athe ilitum Karbi Anglong ason kepaphihu dak ilitum along ke medical ba health facility itum kasiksak do kelong ke doctor kave pen chenglok, tovar kave kelong jo, ajeng ke hospital ke tangte lahai do, wajib sitame labangso medical camp pen ajoine ilitum ke-ongdung akeso jodi Diphu le lang un-e ba Guwahati lang un-e, bisa nangkan konon konon, so, choro lang. গতিকে কেনেকে সফলতা বা কি কথা? Facility, patient আছে। অহা যিটো উদ্যোগ, সেইটো কাৰ্বি আংলঙত তিনিটা আছিলে, আমাৰ দুটা অলৰেডি হৈ গ'ল, জাফৰাজান আৰু বকমকাত। এইটো আমাৰ লাষ্ট আছিলে ডিফু। আৰু আজিৰ যিটো প্ৰগ্ৰাম, বাকী দুটাত আমি খুব ভালকৈ কৰিব পাৰিলোঁ, যিহেতু আমাৰ লগত NHM আছিলে। আজিৰ প্ৰগ্ৰামটো প্ৰথম সময়ত আমাৰ লগত আছিলে NHM, কিন্তু তেওঁলোকৰ কিবা অসুবিধা থকাৰ কাৰণে তেওঁলোক ষ্ট্ৰাইকত গ'ল। হ'লেও আমি চেষ্টা কৰিছোঁ আমাৰ ফালৰ পৰা, আমাৰ regular staff, regular গোটেই জইণ্ট ডিৰেক্টৰ, গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিমান ষ্টাফ আছে, সেইখিনি আহিছে। বকলীয়া, চুচিহলা, হাওৰাঘাট, বোকাজান, চব ফালৰ পৰা আমাৰ ষ্টাফবিলাক আহিছে। আমি একেলগে কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ, যিমান পাৰোঁ আমি কৰিম ভালকৈ। আৰু আমাৰ যিটো কেম্প, ইয়াত আমাৰ গোটেই ডিপাৰ্টমেণ্টটো থাকিব, বিশেষকৈ আমাৰ 0 টু 18 ইয়াৰ্ছ, এই কেম্পটো তেওঁলোকৰ কাৰণে, 0 টু 18 ইয়াৰ্ছৰ কাৰণে। কিবা যদি বেমাৰ আছে, যেনেকা হাৰ্টৰে হওক বা নিউৰলজিকেল প্ৰব্লেম হওক বা পেডিয়াট্ৰিক্সৰ চকু বা কাণৰ তেনেকুৱা ধৰণৰ যিকোনো বেমাৰ, তেওঁলোকক চব ইয়াতে চোৱা হ'ব। আৰু যিটো মানে আমাৰ গোটেই হেৰি স্পেচিয়েলিষ্ট আমাৰ গোটেই আছে, paediatric surgery, orthopaedics, eye, ENT, medicine, আৰু তাৰোপৰি আমি নিউৰলজি আৰু কাৰ্ডিঅ'লজিষ্ট, এই দুটা ছেকশ্যনতো মাতা হৈছে। আমাৰ গোটেইখিনি ডিপাৰ্টমেণ্টটো আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ডক্টৰ, লগতে আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজৰ ডক্টৰে কভাৰ কৰিব। আৰু যিহেতু নিউৰলজি আৰু কাৰ্ডিঅলজি আমাৰ ইয়াত নাই, সেইকাৰণে আমি গুৱাহাটী মেডিকেল কলেজৰ পৰা আনিছোঁ। তেওঁলোক অলৰেডি আহি পাইছেহি আৰু আমাৰ মাজত EM আহিলে, আহি অপাৰেশ্যনটো কৰি দিছে। আমি ভাবিছোঁ আমি ভালকৈ কামটো কৰিম। টাৰ্গেট কিমান লৈছিলে ডিফুত? ডিফুত আমাৰ 2000, 2000 অলপ ক্ৰছ কৰিছে টাৰ্গেট। সেইকাৰণে আমি কিমান পাওঁ, এতিয়া আমাৰ গোটেই বাছবিলাক গৈছে জেগাই জেগাই, বৰলাংফেৰ, ধনশিৰি, এইফালে মাঞ্জা আৰু বকলীয়ালৈকে বাছ অলৰেডি তাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে। তেওঁলোকে অহাত অলপ দেৰি হৈছে, কিন্তু আমি আহিছে, অলমষ্ট আহি পাইছে। Thank you. Kedukdet don thom ahemtun atum pen inut rat asai klembangphu Mongol Sing Ingti aphan ning arong pen kachoro. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo inut rat asai klembangphu Mongol Sing Ingti aphan kopi apotsi kedukdet don thom ahemtun atum pen kachoro pon ma pu pherangke atum pen karju pon ahut kedukdet ahemtun atum pen nangkachethandun ke Mongol Sing Ingti along pen nelitum thedung akerap kelong apotsi alangliphan nelitum ning arong pen kachorolo pusi nangpachinidun. Kopi akerap ma pulote Mongol Sing Ingti amethang khi che-ensi nelitum hem kavedet nangji apot sita alanglisi nangkimpidetlo. Lapen laso along nelitum methang tangka sika isi ta chipidun move pin sita alangli ning keme pensi mesen ahem nangkimpidetlo pusi kedukdet don thom ahemtun atum pen chethan pon. Lapen don thom kedukdet ahemtun atum pen Mongol Sing Ingti aphan ansose pirthe along kedo tekok teki, heme jangre, keduk kelak, kesung keboi aphan kachirapdun thuthek bomji aphan Arnam along hirjume sita hangpithu rinti. Lapen komatmat ahemsi kekimpi ma pulote number 1 Riso Terang ahem arong lake Sarbora Ingti arong amekar lapen Pulson Terang la sita Sarbora Ingti arong amekar lapen Rajen Teron, Nongtu, Dolamara Botor Teron arong amekar atum aphan helo. Tangte kedukdet don thom ahemtun atum pen kaningje pon alamthe le angton pen arju sine. Lokhimijori pen Mongol Sing Kro report, North East Today News. Men ke Timungpi. Arong ke dak si chini ma? Ini Sarbora Ingti arong. Sarbora Ingti arong. Tangte Mongol Sing Ingti rat asai klembangphu ladak nangli hem nangrap pu, ko-an ahok lo, than ma? Kalang lo, cuma nangrap lo. Nangrap lo di? Ante nangli hem ke Sarbora dolang ma avelo, nangli nachor? Neli chor dolang. Dolang ma? Oh. Ante ladak laso ahem kekim apot nangli ko-an ingsam lo? Neli ning ingsam-o lo. Kalang di. Kopilo kipuji ke? Nangli laso Mongol Sing Ingti aphan ke. Kachoro kopilo pajir di? Choro mane bang nangkimpilo, neli ning ingsam-o lo, neli choro-ik lo. Te lason thakthak la Duarbagori arat, la tangte Dolamara arat, lason thakthak nangkerap abangphu aphrang ta dolo ma, ma tangte la rangrapdet aphi ta dolo ma, do ma? Ave la. Ave di? Te mo jok semen anu jok nangli matha dam abang ke chek anu jok. Sitame semen anu jok nangle pilo, tingvan pilo, kadokave nangklem pilo, di, thengpi seta nangli thengpi chot, thengpi rai chot. Sitame nam ke amoi kipi abang ke Mongol Sing Ingti. Mongol Sing si pilo nam abang ke. Te nangli hala aphan akero si pi ma, akasorsar si pipo? Hala aphan ke la itum along hem si, porial si along kaike, nam hirjume pidun nang pusi nelitum hem si tame alanglitum aphan choro, akachoro pilo. Ning arlo aklong pen tirot kusi nangmatha si neli mu hem do thavi pusi bang, ting nangpilo, kene, nokde, thengpi ta nangrokpilo, gujar nangpilo, kiki misi ta nangpilo. Ko-an pen ne nelitum ning aklong pen kachoro lo, neli ongphan. Ahok lo, alangliphan choro re dun-e, ipor neli akesungpik ahut amatsi alangli dak neli methang ahem along vanglo, alangli keduk kelak la neliphan munthisi, alangli neliphan hem ihum nangri pikang tekanglo, la non neli kedobom henlo, si alangliphan ke neli ning ingsampik lapen choro re dun-e, inut rat asai keklem abangpo lapuson thakthak alangli methang aning keme pen methang akhei adat chinghon epin pen neliphan la hem rit akiri nangkiri pita kang apot ke neli alangliphan choro parvik lapen ke akun ladak ako la rong rup along tame inut banghini akun pu nangcherap nangchetongdun atum aphan an tame neli akero pi parvik. Volongkom Aji Sankur Market along MLA Darsing Ronghang arideng pen Dera Computer Institute kimi kangpupon. Sonsi isi birta kimi Volongkom Aji Sankur Market along Klimson Dera amethang jongjong kabor-i pen Dera Computer Institute kimi MLA Darsing Ronghang arideng pen pangpupon. Thomkep Phre arni Volongkom Aji Sankur Market mate Karbi ahithi along Dera Computer Institute kimi kangpu along nangchetongdun MLA Darsing Ronghang, KAAC EM mate local MAC Madharam Lekthe lapen rat klembang Keshap Terang lapen kethe keding atum chetongdun. Lasonsi lang-et pulote Volongkom Aji ahithi along ke Karbi akhei pen ke Klimson Dera henlo Computer Institute kimi kangpu chenglo puta henone. Athe Karbi akhei atum ke aphrang phrang penta Computer Institute ke ingpu abang avelang. Klimson Dera si Computer Institute ke kangpu chenglang, lasi Computer Institute kacharli ning kehang atum Dera Computer Institute along admission piponbomlo. 8638014431 a number along humri iknon. Lapen MLA Darsing Ronghang ahin pen sitame lapuson Computer Institute kangpupon thek lapen non ove kimi atum aphan mesen charlipon long pu pen alangli ahin pen kachoro pajirtekang. News report, North East Today News. Ning arong abirta lo, pini dak Bokolia hithi kulat along ilitum Karbi riso gang atum computer labangso training institute kangpupon, lasi alanglitum labangso kechengsi pen tame bang nerkep sirkep osomar atum charli longji labangso seat do. Lasi laso pen ilitum osomar atum ilitum aphan labangso computer non adin kenangsot nei labangso training motha dak cukup het helo dan plot pen ilitum longpon pu sawar sai keyboard keyboard alangtum kangpi sepaduk alangtum choro pajirlo. Kardom lo, pini nelimen Klimson Dera, ne Dera Computer Institute khuli mate Director of Center abang lo. Pini nanglitum aphan choro lo, media korte atum pini labangso kulat kangpu mate institution kangpu along chetongdun apot. Lasi dak Volongkom Aji Sangkur Market la Bokolia pusi pupu, lasi ladaksi institution abang dolo, Dera Computer Institute. Lasi pini pen kangpu kechenglo, lasi dak a-course do, 3 months do, 6 months do, 9 months do, 12 months do. Dak kedo ta ason son do, kecharli ason. Non malom ke digital adin pu amat lasi kaprek kaprek akimi ta do. Lasi a-course akimi ta do, kai ting ason la normal certificate chot kalilo, non ke kaprek kaprek kecharli apot ta dolo dak. Lahai certification course ini la board do ma la certificate piji? Oh, do, do. Laso board ke All Indian Information Council pusi kipu. Anke laso alongsi ne kecherapdunsi ke nangsi institution abang ne methang lo, mothe a-board abangsi latum lo. Anke certified course lo. Oh, certified course lo. Along le dapat pass tame job along pen chenglo, kaprek kaprek platform along tame pidun le qualified ko. Kalang, kalang, kalang. Labang pidun longlo, lapen non malom ke online adin mati di, lasi certificate along ta QR do, lasi scan pen lote langme, kalima kalang ma, original kalima kalang ma, lahai ta check lame. Lapen exam ta soni dak kedo, online ta do, offline ta do, mo student atum jongsi online le togi pu ta do, offline le togi ta do. Adhek te aning kehang atum ta do do mati, athe online lo pulote a minute dokok aja, isi question alongsi, anke Offline lo pulote apor ateng pen patang unpo pule, lasi mo student atum ta laso facility abang longponpo exam. Pini birta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thakme, kardom.